Bos, Playboy kemarin cedera, dibawa kemana tuh? Iya, itu ada dokternya. Ada dokternya? Ada dikasih kan obat? dari sini. Kalau nggak salah Pak Aceng itu kan ketua. Ya dari dulu udah kan kuda, kena kuda. Iya. Udah 60 tahun dibawa sama dia. Oh, diurut? Diurut, dikasih obat ramuan lah. Obat tradisional? Iya, tradisional. Tapi mudah-mudahan sekarang nggak jatuh lah. Iya. Itu banyak juga Playboy. kasihan kemarin itu Playboy, ininya dadanya pada bohak-bohak. Wah, Iya. tapi sekarang udah baik lagi ya, Bos? Udah baik, dikasih ramuan, dikasih ini. Ini Playboy tuh. Dikasih ramuan tuh udah pada itu. Ya, udah pada sembuh ya. Ya, Playboy itu. Alhamdulillah. Kemarin mah cemen ya, Bos, gitu mah ya. Iya, cemen. Gitu mah tuh. Udah biasa. Biasa aja gulit ikannya. Iya, biasa gulit-gulit. Makasih, Bos. Iya, Pak, ya, Pak. Pati mana Juniper. Joki hawa-hawa. Ya, mana?
Hat.